Janiah lah kalian. Barasiah udah rezeki abang. Yang untuk. Senang hati. Itu balanjo. Berarti sesuai standar WHO. Peternak. Wah, wah, wah. Telepon, CN yang mamborong ka dari hotel malah patang. Bagini abang jo nelpon leh. Borong ka sadolah eh. Mana lah ayah tu? Abang cari-cari ka hilir mudik ndak ketemu-temu. Kandang mungkin. Ya, ada orang nelpon rumah. Pucuak dicinto, ulah pucuak tibo. Ulah nelpon, nelpon, oh, wah, pasti pajaro. Wah, Bang, balik, Bang. Kasiang lah dia. Aduh, kan, dua ni, Bang. Mana rencana? Pesta malam nak? Hah? Pesta, Bang? Pesta apo, Bang? Pesta apo, man? Pesta ko, awak cuma tahu. Jika baduo je pesta, Bang. Ko terlarang ko, Bang, ko tangkok operasi. Pesta bakayam ko. Oh, bakayam je. Cuma ka duit bali ayam ni, Bang. Piring 10.000 nyo mah. Bang, ado itu. Ado ayam nan 10.000 kandang kan. Salasai. Kama ka duit bali, Bang? Sadang kena ayam ko ah. Eh, kena ayam ko, Bang, ya? Kadang kena, Bang, oh. Sia punyo ko, Bang? Penting urang punyo, kadok ado buku, aku rasa ayam ni, anu, ka, kito punyo, Bang. Nah, inilah tanyo kali, Bang. Dek sisiap an lah. Buka bilo ayam dibali urang lah. Nah, itu, Bang, lah. Lah, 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 lah. Ado urang ni, urang bali. Pak. Engku. Nyiak, nyiak, nyiak. Urang kadai, urang kadai. Ma urang, eh? Urang kadai ka ma? Ado lah urang. Bang, bang. Anak. Mana lah urang? Banyak yang punya. Banyak apa, Bang? Aku nak gadang, saya. Ya, agak gadang lah, Bang, ya. Gadang lah. Apa? Ha, aku gadang kau ni, ah. Aku banyak paus ado lah, nah. Itu banyak ayam mana? Itu aku banyak ayam. Banyak tu pajang ni, nah, iko iyo, nah, siko kan caliak pintu kacik, pintu kacik, masuak pintu kaciknyo, tibo dalam ni, ko ayam sisado nah. Kau nak kama ka awak cari dek kan, eh? Tu, caliak tu lah. Ni lah paniang keliling-keliling, ndak tu urang bayam. Aku sa awak bali sado. Bancak bali kiro. Kandang-kandang bali ka. Eh, sado tu. Ih, kuah, kuah. Gindo. Oh, Gindo. Ado urang maimbau-imbau, Bang Im. Sia nan maimbau? Nah, sinan ado Bang Im, urang, Bang Im. Eh, rami urang tu lah. Ada, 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 ada. Iyo, Pak. Pak. Ah, tanyo Gindo, mai. Tanyo Gindo, Bang Im. Sia Gindo. Mungkin urang punyo ayam ko, mungkin lah. Berarti ndak ado urang punyo di ko, Bang Im. Mangaku lah awak jadi urang punyo, Bang Im. Oh, ide nan cemerlang. Pitih sadang sarik ni, kan. Ah, tu dah. Oh, jua agak banyak. Nang tu aku jua. Oh, Gindo pi kalua tadi, Pak. Awak karajo siko ah. Apo rencana ka bali ayam ko? Ayo, apo ayam ko, eh? Ah, caliak lah, Pak. Ah, bisa, bisa, Pak. Caliak lah. Lain awak ka motor mambali ko. Sampai ka tengok lah. Samo ni, ko kan. Rusak dia. Oh. Lah, lah, paniang. Jadi ayam paniang untuk kita, apa sini? Ya, ko koncak lah, kalau padang kalau. Caliak lah. Ah, ko kapalonyo ko tagak tadi ko, Pak. Ah, banyak jo yang di bawah, Pak, kadang-kadang. Nah. Ah, iko mantap nyo, Pak. Iko ko makannyo jak ketek, Pak. Iyo, apo juo kan. Tantu yo kaciak yo makan, nak mah kadang iko nyo tadi. Inyo nak makan, kan, sama aja. Malah putuih tali, kalau cari gerawan. Nah, itu nak apo-apo ayam tadi, nah. Yo, kaciak apo. Bisa, eh, bisa. Itu nak yang juo ayam apo, eh. Eh, paralu ayam agak banyak sitik, yo. Bali sado baa ko. Kandang ni kan ya? Jo kandang-kandang paralu dibawa lah. Kandang-kandang aja ya, Pak. Oh, ayo. Tetangga kecil anu. Iya, iya, separuh. Indo pesan tadi kan, iya, separuh lah, Pak. Separuh lah, udah ada kandang-kandang tu, jual kandang ayam sok deh, Pak. Iya. Ayam jual sekarang kan. Ayam payah nak kan? Ayam payah. Malu nak cari. Sado lah, sado lah banyak. Satangah misalnyo, Pak. Kecek Gindo tadi kan, kalau sadonyo dijua. Ah, nyo ado lah ka diopor ka Jerman, ka Perancis tu, Pak. Lah, ado bok-boknyo, ko. Balilah saparuah dari anggota tu, awak. Oh, taruih kan Gindo ka rumah, ka bako. Bali saparuah lai ko nyo, capek lah duo-duonyo lah. Udah lamo lah siko, dapek saparuah lai lu ko, lah lamo jua ko, bubah pangana anggota-anggota nampak dari tele kan ko. Bubah pangana kan. Badagiang ko tatulang lah, makan. Ah, itu deh, tolong cari mano badagiang ayam etek deh. Ayam satangah kandang agak lamo deh, kama ko lah lamo duo ni. Nah, Pak. Ayam malah kami masuakan saparuah nan ka ateh tu, Pak. Tu lah kami piliah tadi tu, nan rancak-rancak, iya, yang rabak-rabak. Yang makatuju Apak tadi. Pak, kalau dipotong, Pak, banyak paunyo tu, Pak. Tingga pitihnyo lai, Pak. Banyak pau bro kaki ni. Nak bongak aja dah. Apa iya, iya tu? Dipegang, dipegang kaki lu. Tapi pitih sinan tu. Iya, iya. Nah. Berani ko ya? Lagi anu ada duo lu ko selesai semua ko. Ko. Nah. Nah, tu apa? Ah, makasih banyak, Pak Deh. Lah. Lah. Boleh lah, aku nak ka. Ayo, hujan lah. Lah, lah, lah. Apo, dingin tu ayam tu. Mandi lah ayam, Pak. Mandi lah ayam tu. Lah, kasih kacang gitu deh. Jadi, Pak, elok jalan, Pak, yo. Suruh mari, mari, lihat, beli sakandang lai. Lah. Di kandang-kandang ni suruh bisa tu, Pak. Oh, aman tu. Tenang tu lah, Bos. Pokoknyo yang paling gagah, paling paten. Impor barangnyo. Yo, makan tu impor. Pizza kadang-kadang bagi, yo. Ah, pokoknyo tenang sajolah. Lah, awak ambiak caru, siapan, buat packing rancak-rancak ni. Lah, sip. AOF, oke. Manga lo curuik jo kunyuik di situ. Bisa bali limun banyak-banyak tu. Pesta, pesta. Buat siang duduk, ya. Ah, duduk, duduk, duduk. Ha. Apo acara ko? Eh, Pak. Pambali ayam, Pak. Apo namo Pak Gindo tu? Yo, ambo bana ndak tahu. Ko lah viral ambo mah. Jua ayam paliang gagah siko. Nama api ayam ni? Iyo, kahilangan ni, Pak, emang. Tahu. Ado lai. Ko, itu dulu ko punyo. Santai, santai. Santai. Hei! Nampak sia nan mambawa ayam cako ko? Tadi ayam banyak ni tadi. Alah, lai nampak ndak? Sajak tadi siko, ndak nampak urang ni mungkin. Kami anak bali ayam, canda kapaknyo. Apo bali ayam kamari, ndak maambiak ayam tu, Pak? Takana lu den tu, yo. Daripado bolak baliak kamari, ko di kaujian tu, jauah. Tunggu di Gindo tu, bana, lamo tidak ada. Ah, kebetulan bana, lai do Gindo tu, ha. Ha, tu anggota baduo lah, ha. Sadang rapek nampak den, rapek ayam. Gindo. Oi. Ah, kebetulan bana Gindo. Lah kamari tadi. Alah, alah, lah kami bali lah ayam Gindo sapo. Ah, bilo tu? Nah, nah. Saparuah tadi. Saparuah tadi. Ko ndak karyawan Gindo dah. Iko ndak kecek kan bali ayam tadi? Samo yo kan bali ayam. Iyo, kan bali ayam tadi, Pak. Iko kami bali ayam. Aku pitih tadi, tu manolong apak tu manjual ayam kan. Iyo. Apak dia ndak ado tadi, tu tolong jual ayam. Ah, bilo dia minta tolong? Ndak picayo urang dah, basuruah pitih urang. Ndak ado pitih, Pak. Ilah sadonyo tu, Pak. Caliak lo, buka muncuang. Indak ado, Pak. Itu gigi awak kalua tu, Pak. Aku caliak, ma, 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 ma. Sarawa, sarawa. Ndak ado, Pak. Jadi harus manambah, tu ndak bisa. Kalau ndak bisa kalua. 5.000 tadi situ kayaknyo. Ai, ndak muat, ndak ado carito. Tu kau nak ambil bayi, bah? Manambah, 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 Pak. Manambah, iyalah, nambah, iyalah. Pak, Pak, Pak. Alah, ayam sikuang, ada sikuang, Bang. Kok ndak jadi pesta, Bu? Tak pesta-pestanya, Bang.